MKBC hpung masha ni hte rau Karai Kasang hpe ndai nawku htingnu hta e nawku daw jau na, shakawn kungdawn na, Karai Kasang a mungga hta e rau sha wenyi asak hkrung lam hkawm sa lu na matu ahkaw ahkang jaw ai Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai, Karai Kasang hpe chyeju mung dum ai. Lahkawng ngu na hta MKBC hpe chyeju dum mayu ai lam re ai. Langai ngu na gaw, ya, nang gaw hpung up wa mung shana sai hte maren, anhte shadang sha, Labya Jasen lanu, lau sa mali ning jan jan, ndai MKBC a lahpyen hta e nga Hkristan ginra kaw e shingbyi rai nna, nanhte kanu kawa hpunau hpung masha ni hte rau, jawm kanawn mazum nna, nawku hpung hta shang lawm lu ai ahkaw ahkang, shi hpe atsawm sha rai nna woi zinlum la ai majaw mung nachying wa chyeju dum ai, shi hpe nanhte yawng tsawra myit hte lam madun la ai, shadum ai, bungli mung shi ging dan ai hku nanhte shatsam ya ai, kanu kawa ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai lam tsun shana mayu ai. Masum ngu na hta, ya, mana, 11 ya shana ai, ndai shi a hkawm sa wa na hkrun lam hta e kyu hpyi shaman dat ya ai, hpung up sara yan hte hpung masha ji nban yawng hpe mung grai chyeju dum ai, nanhte hte nkau mi hte gaw shaning, laning mi daram, nkau mi hte lahkawng ning, masum ning, mali ning daram rau kanawn mazum nga ai manaw manang ni ning rai nna, shi a shawng lam hpe e kyu hpyi shaman dat ya majaw mung grai chyeju dum ai lam, hpung shawa ji nban yawng hpe mung anu wa ni a gawng malai hku nna, ngai chyeju dum ga tsun shana nngai re law. Dai ni, nanhte MKBC de nga ai hpung up sara yan hte rau, ndai gaw hpung up sara de dau yan nu wa ni, sara tang awng nga jang mung, anhte KBC rung kaw ai shaning na na magam bungli jawm gun jawm hpai re ai, magam gun manaw manang ni hte bai hkrum zup lu ai, dai ni hpung masha ni nkau mi hpe yu dat yu shaloi gaw, chye ai matsing ai myi man ni nkau mi rawng ai, rai timung, malawng maga gaw ningnan ningnan bai byin mat ai. Hpa majaw, ndai lang gaw ngai na matu gaw masum lang gaw rai sai, MKBC du ai i, 2008 ning, anhte Port Dickson gaw Christmas hte ndai OKCK, lahkawng ning kalang ladu hkrum zuphpawng hpawng ai shaloi e, dai gaw kalang shang lawm lu ai. Dai hpang 2011 ning, anhte Israel hkrun lam kaw na wa ai shaloi e, ndai gaw March ta htum maga de kalang mi wa du shang lawm lu ai, dai ni hte rang masum lang rai sai, dai shaloi e mu ai myi man ni malawng maga n mu sai. Kam ai gaw, anhte galu kaba mungdan de du mat wa na sai kamsham ai i, Karai Kasang shanhte hpe shaman ya u ga. Dai ni mungga rai n htawn yang e, buga na shiga nkau mi hpe garan kachyan mayu ai re ai. Shawng nnan tsun shana mayu gaw, lai wa sai, March ta hpang shadum bat, hkrak tsun ga nga jang gaw, 27 ya kaw na 30 ya laman e, Uru Sengmaw ginwang Zupra mare kaw galaw ai, KBC a 37 lang na hpung shawa zuphpawng kaba a lam tsun shana mayu ai. Ndai zuphpawng gaw, lai wa sai, 2010 ning Manmaw kaw galaw ai, 36 lang na hpung shawa zuphpawng kaba kaw nna sha-ang dat ai zuphpawng rai nga ai. Rai timung, anhte yawng chye ai hte maren, dai zuphpawng kaba shawng ai lahkawng ning jan jan masum ning hkawt rai sai i, anhte buga ginra de majan mahpan ram ram byin ai. Ram ram byin wa majaw, hpung masha ni tinang a buga ginra hpe tawn kau da nna, nang anhte myu mare kaba de shingbyi shang mat wa ai masha mun mali jan, Htawra Jarit mayan de shingbyi mat wa ai masha mun kru jan, rai yang a masha sen jan rai nga. Ning rai nna, hpung masha ni angang akang akring ading rai nna nga ai hpung masha ni ndai zawn rai nna, nawku hpung ni hten mat wa ai, ginwang hpoi si pung hten mat ai ngu ga, ginwang hkrang hten mat ai, buga hpung gaw Sama ginwang rai nga ai. Ya, nawku hpung hku na mai nga gaw lahkawng masum sha rai sai. Ning re ai, hten mat wa ai ginwang ni nga ai zawn, Manmaw ginwang zawn re ni, Jahpui ginwang zawn re ni, Myitkyina ginwang zawn re ni gaw ka-ang hkup jan jan, ndai hpyen shingbyi ai shara de, IDP, dai ni na NGO ni ga hku nga yang IDP, tsinyam shingbyi shara de du mat wa ai a majaw, anhte KBC ginjaw a bungli, regular bungli ngu ga, i dap komiti ni a shawoi agalawng a bungli ni malawng maga jahkring kau ra mat ai. Ya jang hkyak hkyak, anhte kaw ai du shang wa nga ai. Ndai hpunau ni hpe hkap lakawn ai bungli grai kaba mat ai. Ndai ni hpe anhte KBC rapdaw hku nna gaw, laksan re ai shara langai mi asuya kaw hpyi nna, dai kaw e tawn da yu na mung myit sai. Yawng gara de na myi du shang wa wa, dai kaw e sa mahkawng tawn da nna, anhte KBC gaw jawm yu na, bai dang di lu ai mungkan na uhpung uhpawng ni hte mung, jawm lakawn na hku myit ai. Rai timung, dai hku di yang e, anhte bai myit yu ai. Anhte aten tup shanhte hpe n zawng lu ai, shim lam n jaw lu ai. Rai yang e, ndai ni hpe, dai ni uhpung uhpawng ni kaw na hkawt, anhte a mungdan up hkang nga ni kaw na hkawt, dai ni hpe gat rai shatai kau ya na mung anhte tsang ai. Ndai ni hpe madun sha nna, ya galaw nga hte maren, anhte mungdan na ni gaw, mungkan na mungdan kaba kaba de ndai ni hpe madun sha nna, gat rai shatai kau ya na, dai mung hkrit ai. Hpa majaw nga yang, lai wa sai lawu ga de byin ai Nargis aye gaw anhte KBC ni tsawmra shang lawm ai shaloi, ndai lam ni grai dan dan pra pra byin wa ai. Nkau mi Nargis a majaw lawu ga na ni sahte kaba byin mat ai, grai law mat ai. Ning re hku mung n byin shangun mayu ai majaw, hpang jahtum e gaw dawdan ai, gade yak timung, anhte a hpung masha ni re ai. Dai majaw gaw, anhte a nawku hpung a shingnip shingna hpungwang kata kaw ai nan, ndai ni hpe tsin-lum da ra ai, ngu ai hku nna anhte dawdan ai hte maren, gade yak timung, nawku hpungwang kaba ni kaw gaw grau nna ndai masha law law hpe anhte shingbyi shara galaw ya ai, ndum nta ni, tsamri tsamra rai nna anhte gap ya ai hta, NGO ni law law mung, mung kata na, mung shinggan na NGO ni law law mung shang karum ai majaw, dai ni du hkra Karai Kasang e mana muk hte bau maka nga majaw, anhte ndai zawn re ai, hpyen tsinyam hkrum ai hpunau ni, hpung masha ni hpe galaw zinlum da lu ai, ning re ai, mana maka yak hkak ai ten, ndai zawn re ai, bau ra nga ai ten hta, ndai hpung shawa zuphpawng de dang byin na i? Shinggyim masha hku na grai tsang ai, grau na gaw KBC ningbaw, ya yang lit la nga ai ningbaw amu madu ni gaw grai ung ang ai. Shinggyim masha re majaw gaw, Karai Kasang hpe mung kam ai, rai timung, kalang lang gaw shinggyim masha hku myit jang e, n dang di na zawn zawn re majaw gaw, ga san grai law ai, rai timung, lai wa sai December shata du hkra, ndai lam hpe naw ung ang ai. Rai timung, December shata kaw ra ahkyak komiti zuphpawng, KBC dawdan komiti zuphpawng bai shaga na, bai shagrin ai. Uru seng maw ginwang ni mung kaning rai timung, da majan wa mi byin wa timung, anhte ndai zuphpawng kaba hpe hkap la shabyin shatai sa na, nga nna, zuphpawng shabyin shatai komiti ni shana wa ai, ginwang mung madu ni, ningbaw ni shana wa ai hte maren galaw sai. Kaja wa galaw dat ai shaloi gaw, mauhpa magam bungli lamik kumla hku bai byin ai. Zuphpawng shabyin shatai komiti ni shanhte bungli dap ni law law hpaw ning htan da ai. Rai yang e, hpung masha ni, sutdu lauban ni, sutdu lauban n re ai hpung masha ni mung sharawng shara shang lawm daw jau ai lam hpe mu mada ai. Lai wa sai, hpung shawa zuphpawng ni gaw, anhte KBC shingwang ting, ndai zuphpawng kaba matu alu jawm lahkawn camping rawt rai nna she kahkyin la, ndai lang Uru seng maw ginwang na gaw dai hku n rawt ai. Shanhte mung ning re ai, hpyen tsinyam hkrum nga ai ten hta, kaga ginwang de bai sa na matu mung, n mai byin na lam, shanhte byin chyawm gaw she n byin na i, rai timung, shada matsan dum hkat ai i? Ning re hku na shanhte ginwang ni myi di shim shakut ai, Karai Kasang mauhpa amu galaw ai. Ndai gaw bungli dap garan dat ai ga shadawn, manam tau ni, lusha dap ni, hka komiti, wan komiti, htaw wa htaw sa komiti, ning re ai mahkra, hpaw-awn hte komiti ni sha hpaw dat ya ai. Zuphpawng shabyin shatai komiti ni gaw kalang ta, nanhte hpaw-awn ni hte nanhte komiti ni, nanhte ang ai lit ndai mahkra nanhte lit rai sai yaw, ngu nna ap kau dat ai. Shaloi gaw htaw wa htaw sa komiti ni mung, Shanhte kaning rai galaw na, nang de ginjaw de report sha shana nhtawm e, mahkra shanhte komiti ni gumhpraw jawm shaw ai. Jawm shaw na, nang bung na gumhpraw, ka-ang na budget gumhpraw langai mi mung n shaw. Tinang komiti hkrai mahkra lit la wa nna, KBC dawdan komiti, ndai hpung shawa zuphpawng a shawng e gaw, dawdan komiti dai ngut jang, masum ya, dai ngut jang, kasa hpawng masum ya ngut jang she, ndai hpung shawa zuphpawng rai nga. Ndai dawdan komiti ni hte kasa ni hpe pyi gaw, le, Myitkyina mare hkan na, Mugawng hkan na, shanhte htaw htaw sa ni, shanhte lauban ni a, sut-du lauban ni a mawdaw ni hte nan, ndai sa tau la, sa tau la shaloi mung, dai lauban wa, sut-du wa, shing n rai, dai mawdaw madu wa, shi sa tau ang ai shara kaw nna, ga shadawn shi mawdaw kaw marai masum, law ding marai masum sha jawn shangun ai. Marai masum, sara sarama ni, hpung up sara ni, KBC ningbaw ni, amu madu ni, kadai mi ang ang, dai ni hpe hkrun lam htum hkra, shan mung shanhte jaw sha ai. Htaw wa htaw sa jut mung shanhte mahkra hkam ai. Ning re lai ladat hku nna, galaw daw jau mat wa, dai hte maren wan, Mandalay na salang hkum tawng la, rai nga, wan hpawn wa, hka shi jak hte, mahkra poi ting, na hkum hkun mali, ndai hku daw jau mat wa hpe mu ai, dai hte maren hka komiti, ndai zuphpawng ginra, zup ra ngu gaw kahtawng kaji rai nga, hpung hting gaw 700 daram sha nga ang, 700 gaw 50 daram gaw nga ang, kahtawng kaji shingjut na rai nga, rai timung, dai ginra kaw shara manu ai majaw gaw, shanhte sa yu shaloi gaw, lungseng ja ni htu sha kawng nhkun ningsa sha rai mat ai. Mi kawng re kaw gaw, hkaraw nhkun rai mat na she, mi hkaraw nhkun re uru hka kau de gaw bum bai rai mat ai. Mi za sumpung bai rai mat ai. Ning re shara gaw, shanhte gaw, ndai hpe bulldozer de kanaw shara na eka 15 re shara kaw e, zuphpawng ginra galaw dat ai shaloi gaw, grai tsawm ai, ra tsawm ai, bawlung pa hta grau kaba i, bawlung pa manga daram re ai, zuphpawng ginra hpe lu shabyin dat ai, hka mung de a, mi za bum a wora maga de, shanhte lungseng nhkun kaw ai, tsawmra sung ai, masha tsap tup n-ga sung ai, dai kaw ai, ndai zuphpawng EC hte nga yang shi ya jan, ndai hpe alaw alam rai nna, lu daw jau ai hpe mu mada lu ai. Ni jasan jaseng shara namdum shara ni grai htu hkra galaw ai hta, ndai manau shadung, manau, ndai uru seng maw ga de shawng ningnan lang ang ai, hpung shawa zuphpawng re majaw, manau shalawm ya mi nga, ndai manau, ndai gaw kungdawn manau ngu ga nga, hpa majaw nga yang, Yehowa Karai Kasang anhte amyu wunpawng sha ni hpe ning re manu dan ai ja lungseng ga ai, anhte hpe jaw ya na, ndai kaw na, pru wa ai ja gumhpraw hte ndai zawn re zuphpawng kaba galaw lu ai majaw, kungdawn manau she ngu ga nga. Dai hpe kashun kashe, manau contract ngu ga le, manau shadung. Nnan e gaw lem chyan na na htaw na hku mung, ngai hpe mu sa san ai, rai timung, dai hpang jahtum gaw dai n byin ai. N byin ai ngu hta, Karai Kasang mung dai hku nan n byin hkra galaw kau ya rai nga. Hpang jahtum a gaw, dai kaw, dai zuphpawng wang kaw nan, manau shadung hpe, wora shata pru na manau shadung daram kanoi kaba ai. Dai daram re hpe dan re ai, lungseng nhkun kaw ai, ndai ngang ngang kang kang ai taman dalin hte gaw shawt ai, shanhte tsun ai. Bilat ga tan 40 ram ru bang ra ai. Hpa majaw nhkun rai nga, dai kaw ai, concrete, manau shadung, angang akang sha, gaw de da sai, kadai n run lu sai, i, lai wa sai, laika jaw poi Mandalay kaw na gaw adup run kau shangun ai, ya ndai kadai n run ai. Ning re hku nna, manau mung mali lang tup tup, shakawn kungdawn lu sai, ya. Kadu na hku report galaw ga nga yang gaw, ndai zuphpawng hta sa ai, mying jahpan bang ai gaw mun mi 6000 daram re ai nga ai, mying jahpan komiti kaw na shana ai, rai timung, shawa zuphpawng ai hpe yu jang gaw, mun mali hta gaw n yawm na re hpe mu ai. Manau kaw mung shanhte alak mi shaman da ai ni lahkawng lang manau nna, hpung shawa ji nban yawng shang lawm ai hku na lahkawng lang manau ai. Ning re ai kaw e, dai wora Hpakan ga, Uru Sengmaw ga na ndai Tamma mu ngu ai wa hte, Byuha mu ngu ai wa, du kaba bujuk lahkawng, Masalawm ma nga na Sam hpunau ni, Rakhine hpunau ni gaw da sang nan shanhte hkying hte rai nna sa na dai kaw, sa shang manau lawm ma ai, ning re ai. Anhte makam n bung ai, amyu n bung ai rai timung, ning re ngu na sa awlaw shagrau sha-a lawm ai lam hpe mu ai. Ndai zuphpawng a, shanhte ginchyum ai shana a zuphpawng shabyin shatai ningbaw wa shana ai hta e, Sara Bau Tu Ja rai nga i, Hpakan hpung up sara shana ai shaloi gaw, shanhte ndai ma ai lam ni hpe hkan sawn maram yu ai shaloi e, sen 7000 hta n yawm ai nga tsun ai. Shawoi na zuphpawng kaba ni gaw grai rai yang ai, sen 300, sen 400 de zuphpawng byin hkra galaw rai nga. Rai timung, ndai lang na zuphpawng gaw grai laklai ai, Karai Kasang shaman jaw ai ja gumhpraw hte shanhte ap nawng masai, daw jau masai, 28 ya jahpawt, 29 ya jahpawt, Chyum laika sharin ngut ai hte rau, shanhte Uru Sengmaw buga de wa du galaw lu galaw sha nga ai Sut Du Lauban ni sha n-ga, hpung shawa ji nban yawng ni alap mi, Karai Kasang kaw shaman chyeju wunli kyu hpyi la ai hpawng hpe mung galaw ma ai lam hpe ndai hku tsun shana mayu ai. Masum hpawt tup tup, jahpawt manap ai nai hkum lahkawng lahkawng, Chyum laika sharin nna, shani ka-ang de gaw nawku hpawng kaba, na shana de daw gaw mubawng hpawng kaba, dai hku galaw ai. Shana shana rai jang gaw, KBC a magam dap ni shi a bungli lamang hku nna, tang madun ai, hpung shawa de tang madun ai lam hta, music committee ni, America du hkra, Sara Mang Ki Hkawng Lum Boi awn nna, ndai music hpaji hpe shanhte sa sharin la, America kaw na lam ni sa lu re shagrau ai dai kaw na ni shanhte tang madun ai, anhte ramma dap kaw nna ndai Wunpawng Hkanan de du shang sa na nga, ndai hpe grai laklai ai hku, ka hkrang hku woi shingjawng ai, mau hpa she re. Dai hpe ya anhte a kanu kawa Sara Tang Awng kaw ai one set i, ndai 37 lang na zuphpawng one set, dai zuphpawng masum ya na, zuphpawng lamang ni, bai Chyum laika sharin ai lam ni, bai ndai shana shana na program lamang ni, ndai de seng nna, KBC rung kaw na shagun da ai lam nga ai, dai hpe anhte jawm yu nna, ndai hpung shawa zuphpawng lam hpe anhte jawm yu n-gun la ga, ngu na saw mayu ai. Ndai zuphpawng a ga baw gaw, kangka sadi dung ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ga baw rai mali ai. Ndai zuphpawng aten hta masum ya, masum hpawt, sara, sarama ni marai masum, Chyum laika sharin ai hta ngai hpe 28 ya jahpawt e shatsam ai. Dai ni na mungga hpe gaw, dai 28 ya jahpawt nai hkum lahkawng sharin ai, kangka sadi dung ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai Chyum laika sharin lakjet kaw na, ndai tara mungga hku nna, nanhte tsawra ai hpunau ni hte garan tsan na matu hkyen lajang sa ai. 29 ya jahpawt gaw, anhte Yangon buga hpung a ningbaw rai nga ai, Sarama kaba Doctor U Bi Ja Bu, Chyum laika sharin ya ai. 30 ya jahpawt gaw, Sara Mang Ki Hkawng Lum, anhte KBC Music Pawn, Chyum laika sharin ya rai nna, ndai 37 lang na, hpung shawa zuphpawng angwi pyaw sha, hpa dingbai dingna, anhte shawng nnan e myit tsang ai lam hpa n nga ai sha, Karai Kasang a grai ngwi pyaw hte, ndai hku galaw awng dang shangun ai, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe shakawn shagrau nga ga law, ngu na tsun shana mayu ai. Ana, ndai zuphpawng kaba hta e bai du na mali ning na, KBC a ningbaw ningla ni hpe lata san da masai. Nanhte nu wa ni mung ndai shiga hkan nna, ganghkau shiga hkan nna gaw law law mu na sai. KBC ningbaw gaw, Njang Dung buga hpung Myitkyina kaw na hpung up sara rai nga ai, Sara Lalau Gyung Hkawng re ai. Lai wa sai htam hta gaw KBC a Hanson masat htanglip kawng hpaw awn mung galaw rai na, wora daw, Chyum laika gale ai hpe shaning 20 ning daram, KBC magam bungli gun hpai sai hpung up sara re ai. Ningtau ningbaw langai gaw, na Waimaw ginwang de na Sara Sumlut Brang Awng re ai, KBC, Waimaw ginwang a ginwang mung madu ngut jang, ya yang Waimaw ginwang a ningbaw magam lit hpe galaw nga ai sara re ai. Ningtau ningbaw lahkawng ngu na gaw, Yangon buga hpung na, Sarama kaba Doctor Nang Doi n re law. Hkabawk nga wa sata. Nang Htoi, Nang Htoi. Sarama kaba Lahpai Nang Htoi. Yangon buga hpung hta ndai Hkristan hpaji dap hpe grai woi shakut nga ai sarama kaba re ai. KBC mung madu gaw anhte shawng na htam gun hpai nga ai sara kaba Doctor Hkalam Samson re ai. Ningtau amu madu gaw Mugaung buga hpung kaw na ningtau hpung up sara Doctor hkang da awng nan re ai. Anhte na kunhting gaw, ya yang e Myitkyina Guys nawku hpung kaw e, magam gun sara rai nga Sara Chyin Yu Zau Lawn re ai. Dai kaw nna KBC num hpawn gaw Sarama Ja Ing, Hkristan hpaji, la hpawn gaw, htaw Putau ginwang amu madu galaw lai wa sai, Sara Reverend Masawn Hpung Sai. Ramma hpawn gaw, ya Myitkyina ginwang ramma hpawn galaw nga Sara Ying Kyang, Lagu Ying Kyang, ndai ni gun hpai ai. Hkristan hpaji dap hpawn gaw, Sama ginwang de na, Sarama Sinhtung Hkawn San re ni gun hpai nga ma ai, ngu nna, ndai KBC 37 lang na hpung shawa zuphpawng report hpe kadun ai hku ndai hte tsun shana mayu ai. Dai ni na mungga hpe mayat tsun ai hte maren, kangka sadi dung ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, KBC a kahkyin gumhtin lam hpe e myit tau yu nna, lai wa sai 2006 ning kaw nna, shaning shagu KBC hpung masha ji nban yawng, Karai mungga ga baw langai mi hta sha, laning mi, laning mi, laning mi tup, ndai mungga wenyi hkrun lam hpe jawm hkawm ga, ngu ai myit jasat hte, KBC rapdaw kaw nna ndai ga baw ni hpe lata ai. Kalang mi lata yang, 4 ning, 4 ning, 4 ning a matu lata ai. 2006 ning kaw nna 2010 ning du hkra, kalang mi lata ai, dai hpang, 2011 ning kaw nna, ya hte 14 ning, ndai shaning du hkra bai lata sai. Ya hte na hpung shawa zuphpawng kaw, 2015 ning kaw nna, 18 ning du hkra, 4 ning bai lata tawn sai. Ning re ai hku nna, KBC a hpung shawa hpe e, KBC rapdaw kaw nna, kahkyin gumdin lam a matu, Karai mungga hta rau jawm hkawm sa na matu, ndai hku jasat jasa nga ai hpe mung shana mayu ai. Dai ni lata da ai chyum mungga gaw langai gaw, Mahte daw kaba 25 daw kaji 20 hte 21 sha hti mayu ai. Mahte daw kaba 25, daw kaji 20 hte 21, gumhpraw joi manga arang ai wa gaw, kaga joi manga lang let sa du nna, Madu e, gumhpraw joi manga nang ngai hpe arang shapraw ya ndai, yu u, kaga joi manga ngai myit la lu nngai, ngu wu ai. Dai rai nna, shi a madu ara kaja ai hte sadi dung ai mayam e, arai loi sha hta nang kangka nit dai majaw, kangka nit dai, arai law law a ntsa e ngai nang hpe san tawn da na de ai. Na madu a kabu gara ai hta shang lawm u, ngu nna shi hpe tsun wu ai, nga ai. Lahkawng ngu na chyum ga gaw, Shingran laika daw kaba 2, daw kaji 10 re ai. Yawhan a shingran laika daw kaba 2, daw kaji 10. Ndai chyum ga hta ning nga ai. Nang hkrum magang ra ai nni nkri hpe hkum hkrit et, yu u, nanhte hpe chyam yu na, nat gaw nanhte hta na nkau mi hpe htawng hta sharen da nna, nanhte nhtoi 10 ya tup zingri zingrat ai hkrum na marin dai, si hkra machyu chyung nga u, shaloi ngai nang hpe asak janmau jaw na de ai. Nambat masum ngu na, jahtum na chyum ga gaw, anhte shaning manga shaning ting na ga gaw, chyum ga re ai. Ehpesu daw kaba 4 daw kaji 15 re ai. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Lai wa sai 1800 ning jahtum maga de e, mabyin kaba langai mi byin wa ai. Dai gaw, Germany mungdan a Sinna dingdung maga na Bavarian bum mayan na bum lagaw kaw e, kahtawng tsawmra mi nga ai. Ndai kahtawng ni hta e, ndai htawk dang ana, plague yoga i, ndai byin wa ai shaloi gaw, kahtawng nkau mi hta lani jan sha masha 10, 15, 20, 30 dai hku si mat wa ai. Shaloi gaw, kahtawng nkau mi gaw kanoi noi mahkra si ru mat wa ai majaw, dai mayan kaw na mare langai mi, shi a mying gaw Oberammergau ngu ai mare kaji re ai, masha 3000 daram nga ai. Mare kaji dai gaw, Ndai grup yin htingbu kahtawng ni kaw na mabyin hpe na shaloi, grai hkrit ai hte, shanhte a kahtawng de e ndai ana ndai n shang lu na matu, shanhte gaw mare bunghku ngang ngang kum kau na she dai kaw chyinghka langai mi sha hpaw da ai. Sin langa de hkrak rai na tawn da ai. Ning rai na, zawng nga sin nga ai ten hta, lana mi na, dai mare kaw na, shinggan de, kaga kahtawng de bungli pru galaw ai, Gaspar ngu ai ala wa gaw, shana de hkying 6 lai nna, shi bungli hta i overtime yu ra mat ai majaw, nhtang wa jan du mat ai. Shaloi gaw, hkying 9 daram du wa shaloi gaw, shanhte kahtawng na tara hte maren hkying 6 nga jang chyinghka pat sai. Rai timung, shi gaw grai pu ba hte nta de nan du wa mayu ai majaw gaw, dai mare sin ai ni hpe akroi anoi tsun ai, jahtum ai gaw, shawoi galaw nga hte maren le i, anhte buga na grai galaw nga hte maren ndai gumhpraw loi mi jaw rai na lagu shang mat ai. Dai wa lagu shang ai hpang, 3 ya daram na jang, dai shi kasha, shanhte nta kaw na kasha shawng si mat ai. Htawk dang, ana lawm shang wa ga rai nga. Hpang shani rai jang, ama masum si sai. Grai lawan bra ai. 3 ya ngu na shaloi, masha kaba lawm ai, marai manga si mat sai. Dai kaw na matut manoi, matut manoi nna gaw, 4, 5 ya daram ai masha, mali manga shi si mat wa ai. Shaloi gaw, shata mi n hkam na re, ngu nna, shanhte kahtawng na ni gaw dai hku mu maram lu ai hte, grai hkrit tsang ai majaw, shanhte tsi mawan amyu myu shakut ya rai timung, ndai gaw shanhte a tsi mawan hte sha gaw, gara hku mung n dang di lu sai majaw, shanhte gaw Karai Kasang kaw kyu hpyi na, shanhte kahtawng ting, dai hku myit masin kraw lawng mahkra hte, shanhte hkawn wa majaw, dai mare kaw na hpung up wa hte rau, shanhte nawku jawng de sa nna, Karai Kasang de ga shaka tawn ai, kyu hpyi ai. Karai Kasang e, ndai htawk dang ana kaw na shalawt lu gaw, nang Karai Kasang sha rai sai. Nang Karai Kasang n rai yang, anhte mare ting htum mat na re ai. Dai majaw, Karai Kasang nang anhte mare hpe ndai hkrit hpa htawk dang ana kaw na shalawt jang gaw, mungkan prat htum ai du hkra, nang Karai Kasang a magam bungli rai nga ai, Yesu Hkristu mungkan de du sa nna, hkye hkrang la magam bungli galaw ngut jang, sumsing lamu de Karai Kasang nang hpang de bai wa ai, Madu Yesu a hkrun lam hpe mungkan prat htum ai du hkra, anhte maumwi hku madun na ga ai. Karai Kasang e, ndai anhte ga shaka re, anhte hpe hkye la rit. Dai shani, shani ting shanhte shat gam, hput di, kyu hpyi. Dai shani, nau n shai, hpang shani kaw nna, kumla mu ai, mi grai machyi, hta kau na zawn re ni, yat sha mai wa ai. Dai kaw na si shadang mung, 2 ya, 3 ya ai jang, yawm, yawm, yawm rai na, bat mi daram rai jang, dai htawk dang ana, shanhte mare kaw na hkoi mat wa hpe shanhte mu mada ai. Oh, ndai Karai Kasang anhte a kyu hpyi ga hpe na ya sai, na ya na shi anhte hpe hkye la sai. Dai majaw, ndai ga shaka ndai hpe anhte shatup ra sai, ngu nna, shanhte atsawm sha mai wa, bran wa, lusha ni atsawm sha sha la rai nna, n-gun bai rawng wa ai aten hta, shanhte dai mare masha ni gaw, ya hkying 3 kaw na shanhte hkying 2 jan sha nga sai. Shanhte na Yesu Hkristu a asak hkrung lam hpe maumwi pya tsat hku nna madun hpang sai. Yawng a shawng ai shanhte madun ai shaloi gaw, shawng shaning madun ai shaloi gaw, masum lang madun ai. Hpang shaning kaw nna gaw shanhte nde wa anhte hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang hpe wa anhte laning mi masum lang sha madun yang gaw n ram ai. Dai majaw gaw, anhte gaw 10 ya madun ga, ngu nna bai myit hkrum dawdan la rai nna, laning mi 10 ya, 10 ya ngu jang 10 lang, lani mi kalang, jahpawt, nhtoi san wa kaw na madun ai gaw shana de jan shang du hkra ai jang, Yesu Hkristu a asak hkrung lam, ndai hpe shanhte kalang mi madun ngut ai, 10 lang. Ya madun wa, madun wa rai jang gaw, laning mi hta 10 lang, 10 lang madun ai hpe grai pu ba bai na wa. Rai jang gaw, shanhte bai myit ai. Anhte ndai daram nga jang gaw, anhte bungli galaw na aten mung nga, hpa majaw nga jang, ndai maumwi madun ai hta marai 8000 lawm ra ai. Dai marai 8000 gaw shata manga hte kru shaman ra ai. Ndai marai 8000 shanhte shaman nga ai ten hta, mu n lu galaw sai. Mu n lu galaw yang, shanhte hpe bau na malu masha, ngam ai ni galaw ya ra, ngam ai ni lusha tam ya ra. Dai hte maren, ndai marai 8000 bu hpun na, bu hpun palawng ni, shanhte chywi ra, mari ra, galaw ra. I dai maumwi hte seng ai, galaw ra, sharin ra lam ni, shata manga kru ram ram shanhte aten la nna galaw ra ai majaw gaw, ndai hpe anhte gaw, laning mi hta kalang 10 lang, laning mi hta kalang ma madun yang, 10 lang, 10 lang re hku n re sha, 10 ning hta kalang, rai jang, dai wa madun ang ai shaning hta 10 lang madun na, ngu nna bai dawdan ai hte, dai ni du hkra, ndai maumwi pya zat hpe shanhte sadi dung kangka hte madun nga ai. Nnan shawng na shaning 10 ning e, ma Yesu tai ai, ushat wa hkang at taw ai gaw, hpang na 10 ning bai du jang gaw, shi gaw ma ram rai sai. Ma ram rai jang gaw, dai Yesu hpang de e muktawng manga hte nga lahkawng la sa ai, ma ram zawn zawn re shara hta bai ang wa ai. Dai wa hpang na 10 ning rai jang gaw, htaw Yesu a sape ni, hpa majaw nga shaning 20 ning jan rai mat wa sai. Yesu a sape ni kaw na dai Yawhan zawn ai na asak naw kaji ai daram, i, shawng na gaw sagu rem ai ma ni 10 ning galaw, 10 ning ten hta sagu rem ma ni gaw hpang na 10 ning rai jang gaw grai kaba wa sai, i, shaning 30 ning daram rai jang gaw, dai sape ni, Petru, Yaku, Yawhan zawn re ni hkan lawm, hkinjawng agyi ni sha hkan lawm, Yuda Iskarut kaw gaw kadai nang n kam lawm ma ta? Kadai nang n kam tai. Rai timung, shanhte gaw mauhpa hkye hkrang la ai lam hpe sakse hkam ai majaw, ndai hku na dai ni du hkra matut manoi madun nga ai lam hpe dai ni sakse hkam yu ai law. Ya, anhte ga baw de seng nna, sadi tung kangka ai ngu ai ga hkum hpe myit yu ai shaloi, Sara kaba Doctor Ola Hanson anhte a ga hpe sa gin shalat ya nna, Chyum htai ga dictionary hpe galaw ya shaloi gaw, ndai hku tsun ai. English ga hku nna ndai kangka ai, sadi dung ai ngu hpe faithfulness, ndai hpe shi Jinghpaw ga hku lachyum htai shaloi gaw, langai gaw, kamsham myit hpring ai da, faith ngu jang gaw kamsham ai, i, fulness, hpring tsup ai, dai majaw kamsham myit hpring tsup ai nga shi gale da ai, lahkawng ngu na lachyum gaw kam ging ai, reliable. Dai ni mungkan e, ndai NGO law law, KBC mung ndai pat na law law hte, i, bungli ta kanun jawm galaw ai. Shada kam hkat ai lam n nga jang, dai ni na ga gaw trust building ngu ra nga i. Ndai kam hkat ai lam n nga jang, hpa mung jawm galaw n byin ai, jahkring sha hten mat ai. Dai majaw, shada kam hkat ai, kam ging ai, ndai wa gaw gaja wa kam ging ai ngu jang, bungli kaba mai shangun ai, kam ging ai. Nambat masum ngu na lachyum gaw tengman ai da, true. Ndai hku shi lachyum htai, nambat mali ngu na ga lachyum gaw shi constant nga htai. I, constant, constant ngu jang gaw, ga sadi grin ai. Ya amyu mi galaw dat, ya amyu mi tsun dat, hkrit amyu bai gale galau nga, i, dai hku n re, dingyang, i, kam ai, aga hpe pale palau n shaga ai, i, tinang a sat lawat hpe ndai hku, ya amyu mi, hkrit amyu mi dai hku n galaw ai lam hpe ndai hku tsun nga ai. Ning re ai, dai ni anhte lata da ga baw, kangka sadi dung ai ngu ai hta e, dai ni nanhte tsawra ai nu wa hpunau ni hte rau, ga baw masum lam masum hku na tsun yu ai. Nambat langai hta gaw, anhte Karai Kasang, Yehowa Karai Kasang gaw nga yawng dang hta hpe hpan nna anhte hpe hpan tawn da, shinggyim masha shi a hkrang nsam hpung hte hpan tawn da shaloi, mahkra daju gaw Karai Kasang a sai. Dai majaw, nambat langai hku na, anhte Karai Kasang a hkrang nsam hpung ai ni, Karai Kasang kaw sadi dung ra lam hpe garan kachyan yu ai. Lahkawng ngu na hta, hpa baw lam hpe tsun yu ai i nga jang, Karai Kasang a kasha shingtai, Yesu Hkristu anhte shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la matu mungkan de du sa wa shaloi, shi gaw hpung hpe de da ai. Mahte laika daw kaba 16 daw kaji 18. Ndai lunghkrung ntsa hta nye a hpung hpe ngai de da na, Dai ni anhte a makau grup yin e, htaw anhte kanu buga de mung, ndai hpung ngu n ra nga, grai tsun wa masai, dai ni gara Chyum laika hti kau gaw n chye ai i? Yesu nan hpung hpe de da na nga ai majaw gaw, dai ni gaw hpung, ndai hpung hta anhte sadi dung ai lam hpe tsun mayu ai. Nambat masum hku nna gaw, dai ni anhte hpung kaw mi rai rai, bungli dap kaw mi rai rai, masha shada kanawn mazum ra ai. Ndai masha shada kanawn mazum ai shaloi ahkyak ai lam gaw, masha shada sadi dung kangka ai lam rai nga ai. Dai majaw, ndai lam masum hku garan kacham yu ai. Nambat langai ngu na hta, Karai Kasang hpe sadi dung ai lam hta e, Chyum laika shara law law, dai ni ngai htawra kaw Chyum laika sharin ai shaloi gaw, nai hkum lahkawng ting lu ai majaw, tsawmra galu hkra tsun ai i? Rai timung, dai ni anhte gaw aten nau galu n lu na sai. Re ai majaw gaw, kadun ai hku sha tsun na re. Tara Jahprang laika daw kaba 7 daw kaji 9 hta hpa tsun da i nga jang, Karai Kasang gaw kangka re ai wa rai nna, shi hpe tsawra ai hte kangka ai ga hkan nang ai ni hpe prat hkying mun du hkra, ga shaka shagrin ai hte matsan dum ai wa rai nga ai da. Dai majaw, ndai kangka ai, sadi dung ai ngu gaw, Karai Kasang kaw na pru sa wa ai kumla she re, Karai Kasang kaw na pru sa wa ai arawn alai she re, Karai Kasang kaw na pru sa wa ai shi a sat lawat she re ai. Dai majaw, dai hpe anhte Karai Kasang a kasha ni bai hkan ra. Dai majaw, Karai Kasang nan shi, anhte a ntsa ga sadi grin jang, sadi dung jang, anhte mung shi ntsa ga sadi bai grin ra. Ndai lam hte seng nna, Chyum laika kaw nna lakap nna, marai masum a lam tsun mayu ai. Nambat langai hta, Ningpawt Ninghpang daw kaba 12, daw kaji 1 kaw na 2 hta Abraham a lam tsun ai. Abraham hpe Karai Kasang shaga la nna, shi hpe mungdan jaw ai, amyu kaba shatai na nga nna ga sadi jaw ai, bai chyeju daju hkam la shangun ai. Mungkan masha tai nna, ndai dinghta ga ntsa e naw nga yang, ra ai shaman chyeju masum, ndai hta grau kaba ai chyeju n nga sai. Abraham Karai Kasang kaw sadi dung ai, Karai Kasang e ndai kaw na pru sa wa u, na nwa, na nji nwai a buga kaw na pru nna, ngai madun na buga de sa su da, dai kaw nang hpe ngai mungdan lamu ga jaw na, htingbut htingra jaw na, dai kaw nang hpe ngai amyu kaba shatai na, dai kaw nang masha amyu lanlak a chyeju daju tai na nga. Dai ni anhte mayat e kyu hpyi hkan mung lawm sai, anhte yawng chye ai. Anhte dai ni tinang a buga ginra kaw nga nga ai, anhte amyu wunpawng sha ni, pumtsaw hka shi hpring ai, lungrawk hte hpring ai, i, nam maling hte hpring ai buga kaw anhte buga re ngu nga ga ai. Rai timung, dai ni na prat hta anhte dai hpe n madu lu ai. Anhte yawng chye sai. Majan byin wa shaloi, ya IDP, sen mi jan, tinang a buga re ngu dai hpe n madu lu, hprawng ra mat ai. Hpa baw re ta, hpa majaw re ta? Ndai ni anhte grai myit yu shara nga ai. Karai Kasang anhte hpe jaw da sai le, hpa majaw n lu madu a ta? Hkawn na na ten hta, ndai Israel ramma ni hte hkrum ai shaloi, ndai lam, Israela masha ni a lam hte seng na ya ngai gaw, Chyum Jawng Zinlum Dap hpe ndai lai wa sai ladaw, 4 ning laman e tsam ai shaloi gaw, program langai mi gaw dai, Israela ngu ai chyoi pra ai mungdan de, aten kadun Chyum laika hkaja hkrun lam, Chyum Jawng sara ni, buga ginwang, KBC na, hpung magam gun ai ni hte hpung masha ni hpe du hkra woi hkawm ai i, mali lang, manga lang woi hkawm jang, marai 200 hpe woi hkawm sai. Ndai woi hkawm ai shaloi na mahkrum madup hte, wora Karai Kasang lata la amyu sha ni a, Karai Kasang jaw ai buga mungdan, Karai Kasang a ga shaka tawn da mungdan kaw na hpa majaw hprawng ra, hpa majaw dai ni lu hkra bai shakut ai ngu ndai hkawn na ramma ni hte hkrum jang, dai lam bai tsun na re i. Ya, Israela masha ni a mabyin hte anhte amyu wunpawng sha ni a mabyin ram ram bung ai. Anhte tinang a nta re, tinang a kahtawng re ngu gaw, dai gaw nta galaw nga ai lang, dai ni n lu madu mat ai le. Tinang a sutgan n lu madu mat ai, hpa majaw re ta? Ga san kaba rai nga ai. Ndai lam Karai Kasang shagrin ya lu ai. Karai Kasang shangang ya lu ai. anhte Karai Kasang kaw ga sadi dung na ahkyak ai, Abraham zawn. I, nambat lahkawng ngu na hta, masha amyu kaba. Dai ni masha amyu kaba tai ga nga jang, anhte gaw dinghku mung alwan bai n de hkraw, ramma ni mung hpaji naw shachyut, amu naw shachyut, hpaji shachyut ngu jang, amu bai shachyut, amu naw tam ra ai nga, amu mung, dinghku bau na daram rai n re ai nga, naw shachyut, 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 shachyut nga yang gaw, aprat hpe galai kau da, htaw, tinang dum wa yang gaw, dinghku de na aten lai mat wa le i, magam mi hku tsun ga nga yang gaw, kashu kasha shangai shaprat na aten lai mat wa ai ning re ai. Kashu kasha shangai shaprat sai ngu ga, dinghku de sai ngu ga, dinghku de sai rai yang mung, anhte gaw kashu kasha alawan n la hkraw, amu naw, dinghku naw arai la na, hkungran poi daw shani daw sha hka naw wa ra nga dai bai. Shakut ai hte gaw kashu kasha alawan bai n la hkraw sai law. Gai, Japan ga na ni hpe sai yung mung dai zawn. Ya Malay chyawm gaw, ndai gaw sa hkungran ai, ngai mung moi ning shawng nnan sa lahkawng sa hkungran lawm ai. Malay ga de dinghku jahkring hkring de nga, grai na kabu ai le. Ye grai na kabu ai. Dai gaw, wora tinang sa nga na mungdan kaba gaw hpa n tsang ra i, dai gaw kasha gade mung mai lu ai. Ndai amyu kaba, anhte ngai bum ga shangai ai, Mai Kung ngu ai kahtawng kaw rai, Manmaw kaw na lani mi sat lam hkawm ra bum de re. Dai kaw na anhte a hpung up sara, hpung up sara Gareng Gawng ngu rai nga, ra Chyum Jawng kaw na sara Gareng Htina kawa rai nga. Anhte KBC hpung masha ni kaw na yawng a shawng na Chyum Jawng ma re ai wa. I, sara kaba, Gai Sa Chyum Jawng ma, 1932, Manmaw kaw yawng a shawng na Chyum Jawng ma, anhte hpung up sara. Kasha 11 lu ai. I, numla 11 lu ai. Ya dai kaw nna, hka dai ni gade ning i nga yang a, ya shan lahkawng gaw n nga sai. Rai timung, shan a kasha ni, sara Gareng Htingnan ni naw nga i, kasha ban ni naw nga, shu 10 du hkra rai sai, 130 jan re ai dai ni. Gai, nanhte sawn yu, htinggaw langai mi kaw na sha yaw, htinggaw langai mi kaw na sha, 130 jan. Shaning gade ning i nga yang ai, shaning 5 shaning daram. Shaning 5 shaning rai nga, 4 shaning jan daram le. I, dai daram law. Dai ni ndai masha law ai mung, n-gun kaba re lu. Tsawra ai hpunau ni e, nanhte America mungdan e dai ni hpa baw byin wa, nanhte yawng mu sai n rai. Wora daw, American mungdan de ai 200 ning, 200 ning jan i, jan sai. Lai wa sai ten du hkra, jahpraw chyu, jahpraw chyu, jahpraw chyu, gumsan magam lung ai. Bai, ndai lang chachyang lung wa ra ai gaw. Shanhte prat tu mayam yam ai amyu ni le, mayam yam ai amyu ni. 16 ngu na gumsan magam Abraham Lincoln a ten kaw na ndai, masha shada n mai yam ai, anhte kamsham ai chyum masa hte mung, Yesu nan mung, mayam shalawt ai, nga na shalawt dat ai. Shaloi gaw, mayam shan chyang ni mayam lawt mat ai. Mayam lawt ai amyu rai jang, America ga gaw ahkaw ahkang maren shang nga, shaloi gaw hpa di ai. Shanhpraw ni gaw mayat tsun ai hku, kasha sharam le. Dai ni nhtang gaw kasha sharam sumtsun, kasha lu na pyi hkrit taw nga sai. Rau gaw kanawn le, hkungran gaw bai n hkungran re ai. Kaning re ai mare n chye ai. Dan rai taw nga sai. Ndai zawn re ai ten hta, maga mi de na shan chyang ni gaw, shanhte gaw aprat machyi ai. Anhte prat tup, anhte ji woi ni ndai buga nga nna, lamu ga lahpa mi n madu le, dai ni madu sai. Dai ni ndai buga, anhte buga rai sai. Dai ni ndai buga hpe anhte madu ra ai. Gumsan magam mung anhte tai ra ai, Sutdu Lauban mung anhte tai ra ai, ngu nna, kasha lu dik dik. Kasha dai ni nkau mi gaw, matsan mayan ai dinghku hkan na ni gaw, waw, numhpu mata nna, tsingdu makret na mung kaba wa sai gaw. Gai, gara hku mi nkau mi lagut re mung rai sa, nkau mi waw ma htawng kaw sa rawng na kaba wa mung sa, lai wa sai ten hta na, i, anhte naw ram nga yang na, boxing htoi i, Mike Tyson nga ni le. Dai ma htawng hkan lagu sha, seng kaw na rai lagu sha, jahkring hkring ma htawng kaw bang ai rai nga. Rai timung, ma htawng, ma htawng ngu n tsun ai, shanhte gaw akyang lailen gram ai shara da. Dai kaw she, ndai ma ni hpe shanhte gaw htawng ngu tim grai pyaw ai. Ndai ma ndai hpa baw hta kung ai, hpa baw hta ram ai ngu ai de, yu la na she shanhte gaw shakung ya jang, ndai gaw shi hkum, shi a build up i, body build up gaw mana maka tawng tawng tin tin re wa re, ndai gaw boxing htui yang mai na re law. Kaja wa dai de shaman ai jang, yu kalang ta, boxing champion le, dai hku ni byin wa, ngu mayu gaw, ndai shanhte gaw amyu shalaw nna she, hpang jahtum e, shan hpraw shan chyang, gumsan magam, shingjawng ai shaloi, shan chyang ni mei law mat ai. Shan hpraw ni gaw, shanhte she da naw, htai la hkat taw nga, dai ni na anhte Kachin htai la ai zawn zawn la. Dai ni anhte mung naw htai la hkat ga law, shaloi amyu pyi mat ai rai nga. Shan chyang ni gaw, shanhte chyang ni gaw langai sha, Obama, chyang kadai lung tim rai sai, Obama. Yawng dai wa shan chyang me hte kalang ta lung mat wa, yu, moi mayam amyu dai ni, hkawhkam amyu tai ai. Abraham hpe Karai Kasang gaw amyu kaba tai na ngu dai re. Anhte amyu kaji tai yang, Israela amyu mung dai ni prat nnan mungdan bai wa de shaloi gaw, Palestine ngu ai, dai ni gaw Israel mungdan hta, dai shaloi e Israela mun 400 nga, Palestine ni sen myit ram nga, n mai ai. Dai majaw mungkan ting na wa na kalang ta wa jawm de, Israela 600, Ju masha 600, Palestine ni 200,000 nga jang, lu mya zu, kalang ta shanglawt ndau kau dat ai, kalang ta lu mat ai. Mungkan Wunpawng Hpung America, anhte Myen mung mung kalang ta shi hpe masat kau dat ya, ndai hku re ai. Dai majaw, Abraham hpe sadi dung ai amyu rai nga Abraham hpe jaw ai masha amyu kaba bai chyeju daju, ndai gaw, myi hte n mu lu timung, buk e bak e nga n di hkrat wa timung, anhte asak hkrung hkawm sa ai lam hta e matut manoi, matut manoi, matut manoi, shaman chyeju hkan nang ai lam rai sai. Ndai gaw Abraham nambat langai, nambat lahkawng hta Yawsep a lam anhte yawng chye. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 38, 39, 40, 41 ni hta e, 41, 42 hkan du hkra re. Dai ni ngai gaw ndai 41 daw kaji 38 kaw na 40 ndai sha tsun mayu ai. Egutu mung, htaw Hkanan mung ai kawa ni hte rau nga ai shaloi, kahpu ni sagu ban ai marem ai hpe kawa gaw sa kawan shangun ai shaloi, kahpu ni gaw shi hpe manawn nna, dut sha kau dat ai lam anhte Chyum laika kaw Sunday school hkan grai sharin sai. Dai ni grai wa n kahtap tsun sai. Egutu mung Potiphar sut sin wa nta du, agung alau bai hkrum, hkrum timung, dai agung alau kaw shi n kadawng bang ai. Nye a madu hpe ngai ga sadi n run ai da, bai ngai kamsham ai Yehowa Karai Kasang hpe ngai sadi n run ai. Nang nye a madu a madu jan re ai da, nye ngai hte n seng ai, nye a madu hte hte nang seng ai nga, ga sadi n run ai, kalang ta hprawng mat wa i, agung alau hpe dang ai, sadi dung ai, dai hte maren, htawng bai rimbang timung, htawng kata shi grai kamsham ai hte shi arawn alai hkrak re majaw gaw, htawng gyi wa gaw, shi hpe, Chyum laika hta tsun ai, htawng gyi wa gaw da, shi sha ai shat ban hta lai nna, htawng kata kaw na amu hpa mung shi n chye sai nga, mahkra Yawsep hpe she ap kau nna, Yawsep hparan hpareng ai majaw htawng ting pyaw mat ai. Ning re ai kaw na hpang jahtum gaw, yup mang htai ya majaw, anhte yawng chye sai. Egutu mung e Hparao hta lai nna, i, Hparao a ahkang aya hta lai nna, kaga mahkra shi madu lu sai, ning re ai, shagrau shatsaw ai, chyeju lu la ai lam hpe mu lu ai. Nambat masum ngu na hta e, ndai Hkawhkam Labau laika 2, daw kaba 31 daw kaji 20, 21 hte, Hkawhkam laika 2, daw kaba 20 daw kaji 1, 6 kaw e, hkawhkam Hezekia a lam rawng ai. Ndai Yuda hkawhkam Hezekia hkawhkam lung ai shaloi asak 25 ning sha naw re. Ya na Myauk Korea ningbaw wa zawn zawn le, asak rai naw kaji ai. Rai timung, ndai hkawhkam Hezekia gaw Yehowa Karai Kasang a matsun tara hpe hkan ai, hkan nna, Hpara kawng hkan e, shi a shawng na, shi a kawa ni kaji ni de da ai nat hpara ni mahkra hpe hkan kayat daw kau ya, hkan run hpya kau ya, Jahtum jalai hpa pyi galaw ai i nga jang, Mawshe, Israela amyu masha ni hpe woi wa shaloi lapu achye nna, dai kaw na lawt u ga, Karai Kasang matsun ai hte maren sharawt da, ndai copper serpent ngu ai, magri lapu dai, shanhte hte rau re ai. I, dai hpe she, ndai Israela amyu masha ni gaw, Karai Kasang hpe naw na malai she, ndai magri lapu moi, anhte ji woi ni nam mali kaw rai yang a shalawt ai, re ai, dai hpe she naw wa. Shaloi ndai Hezekia gaw, nanhte i Karai Kasang hpe naw na malai, magri lapu hpe naw i ngu ai, dai mung htam daw ya. Ndai daram sumla n galaw ai, jep ai tara hpe hkrak hkan rai nna galaw ai shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe lam shagu hta awng wa shangun ai, nga na Chyum laika hta tsun ai. Rai timung, gade n na yang hpyen du sai. Shi a sinpraw dingdung maga de na, ndai Asuru hkawhkam Sennakerib, ndai shi gaw hpyen hpung grai kaba ai. Ndai mani mana sha re ai nep hte brawk re ma wa mi hkawhkam tingnyang dung nna ngai hpe ninghkap ai, i, ngu nna she, shi shawng na ni gaw yawng dai Sennakerib, Asuri hkawhkam hpe shanhte gaw ndai tribute ngu ai, kumhpaw kumhpa jaw ra le, lat htu ra, dai n rai jang, hpyen hpung hte sa ka-up, sa hpya ayai, re katu sha sha re majaw, dai hku rai nang nga. Shaloi gaw, ndai Hezekia gaw shi hpe n manem sai, n jaw sai. Shaloi gaw ndai Asuri hkawhkam gaw hpyen 185000 de htim sa wa nna, Yerusalem mare hpe sa wang da, sa wang da na htu, hkawhkam wa hpe, Hezekia hpe laika shagun ai. Nang hpawt de na ndai ten hta, ngai tsun ai n madat jang, nye a npu e n manem jang, na mare bunghkum ai hpe ngai hpya kau ya na, na amyu mating hpe atsai awai di kau na, laika shagun ai. Dai na yup tung ahtang, laika shagun ai. Shaloi gaw Hezekia gaw dai hpe la nna, myihtoi wa hpe sa madun ai, myihtoi Esaia. E, myihtoi wa e, Yehowa Karai Kasang hpe nang shawk ya rit, dai ni ning rai, jahkrit shama hkrum nga ai, myihtoi Esaia Karai Kasang hpe tang shawn ai. Galoi kadu nai hku tsun ga nga yang, myihtoi Esaia hpe Karai Kasang shingran jaw ai gaw, Hezekia hpe tsun u, majan gasat na na amu n re ai, nye amu re ai. Nang zing shang nga u, ngai tsun ai madat u, ngai hpe nawku u, ndai hku. Shaloi jang gaw, rai sa, hkawhkam wa dai hkam la ai, hkam la na, nawku Htingnu kata sa rai na dai jahkrit shama ai laika hpe, Karai Kasang hpe madun ai i, Karai Kasang e, ndai kaw na hkye la rit nga madun ai. Dai shana, Karai Kasang lamu kasa shangun dat nna, htu Yerusalem mare ting hpe wang tawn da, Asuri hpyen hpung 185000, atsai awai sat sat kau ya, lamu kasa. Hpang jahpawt rawt ai hte, Asuri hkawhkam Sennakerib gaw hpyen hpung hpe sharawt la na kalang ta, Yerusalem mare hpe htim hpya na matu rawt mada yu shaloi gaw, shi a makau mayang grup yin mahkra chyasi chyamang hkrai rai taw nga sai. Hpa baw byin sai i, shi hkrai sha nga masai. Ha, ndai gaw n byin sai ngu nna she shi gaw kalang ta hprawng mat wa. Htu, shanhte Asuri mung na shi kam ai Nisrok hpara, Hazok hpara, dai hpara Htingnu kaw sha, "E, nang hpara e, nat hpara e, nang hpa majaw ngai hte dai Yuda amyu ni masha ni man e, hpa majaw ngai hpe kaya jahkrum ta, hpa majaw nye hpyen hpung ni hta zawn rai si hkrum shangun ta?" ngu wa marawn jahtau nga. Shi hpara gaw na tu tim n na nga, Shakawn Kungdawn laika na hpa i, lata tu tim n shamu. Shing na marawn nga yang she, shi a kasha majing yaw, Chyum laika hta rawng hpe tsun ai yaw, shi a kasha majing lahkawng htim sa wa na kawa hpe sa htau sat kau ai. Shan na mung dai kaw na hprawng mat wa. Hezekia, Karai Kasang hpe kamsham ai hkawhkam Hezekia, shi a amyu ting hpe mung, shi a mare mungdan hpe mung, Karai Kasang hpe kamsham nna woi shalawt ai lam, Chyum laika kaw mu ai. E, ram sai i, ndai Karai Kasang hpe sadi dung ai ni a majaw akyu hkam la ai lam, Karai Kasang hpe sadi run ai ni a lam lahkawng hpe kadu na hku tsun na, nambat langai gaw Shawlumon hkawhkam re ai. Shawlumon hkawhkam nnan daw grai kaja ai, Karai Kasang kaw kyu grai kaja chye hpyi ai. Ndai law la amyu ting hpe up hkang nna, kaja ai hte n kaja ai chye hparan nna, myit nyan hpaji jaw rit, Karai Kasang grai na ra na jaw ai, shi n hpyi du hkra jaw ai, arawng aya sutgan, mung masa lam, hpyen masa lam mahkra jaw ai. Rai timung, dai grai awng dang wa jang, makau grup yin na ni shi hpe jinghku sa hku ai le, jinghku sa hku ai nga jang, maigan hkawhkam 10 sha ni law law sa sak nawng ai. Ndai galu ai hku n tsun ra sai, Chyum laika wa grai rawng sai. Madu jan pyi gade lu nga, hkying mi da, bai, gara hku nga byin chye. Dai daram law wa jang she, dai maigan hpara naw ai madu jan ni ga madat mat ai. Madat mat ai majaw, 1 Hkawhkam laika, daw kaba 11, daw kaji 9 kaw na 12. Shawlumon hpe Karai Kasang shadum ai, lahkawng lang shadum ai. Rai timung, Shawlumon Karai Kasang a ga n madat ai. N madat ai majaw Karai Kasang hpa tsun ai, nang ngai shadum ai n madat ai, ngai kaw na yit mat wa ai majaw da, dai ni na a mungdan hpe ngai lahkawng brang di kau ya na. Rai timung, bai nga, Karai Kasang gade myit galu ai ngu ai i, rai timung da, na nwa Dawi a majaw, na a prat hta dai n galaw na, na a kasha ni a prat hta dai shabyin na, nga tsun ai. Kaja wa, Shawlumon shi si ai hpang shi kasha Rehoboam dai prat hta byin sai, dingdung dingda ngu ai Israel hte Yuda mung lahkawng rai mat ai, dingdung daw gaw Israel mung shing rai Samari byin mat ai, npu de gaw Yuda mung byin mat ai. Ning re ai. Dai ni anhte a nu wa ni, Karai Kasang hte ga sadi dung ai majaw, dai ni anhte ndai zawn rai grai tsawm htap ai maigan mungdan hkan sa du lu ai. Hpawt ni hpra ni grau galu kaba mungdan de naw sa du na re ai. Rai yang a, anhte nan mung, i, matut nna Karai Kasang hte ga sadi grin ra ai, shaloi she anhte a hpang na amyu matu mara ni matut nna chyeju hkam la na re ai. Nambat lahkawng ngu na ga sadi n grin ai gaw, sape 12 kaw na langai re ai, Yuda Iskariot. I, kadun ai gaw tsun ga nga jang, Yuda Iskariot, Mahte laika daw kaba 28, daw kaji 19, 20. Yesu hpe mungkan ga na ningbaw ningla zawn zawn byin shangun mayu ai majaw gaw, Yesu n kam hkam hkra ngu nna paw paw pye pye hte gumhpraw lap 30 hte dut sha kau ai. Rai timung, Yesu de na mungdan gaw dai baw mungdan n re ai. Yuda Iskariot n chye na, kaga marai 11, sape 11 chye na na, bang chyahtum du hkra sadi grin ai. Yuda Iskariot gaw Yesu hpe dut sha ai hpang, Yesu hpe Pilat hkawhkam dawdan jeyang nna, si ari jeyang nna, Roma hpyen hpung ni a adup kayat ai ni mu hkum ting sai hte hpya wudang, n dang hpai ai wudang hpe bai jahpai, kungkawm de dai hku lung wa hpe mu jang, shi myit malai ai. Myit malai timung hpang hkrat mat ai. Myit malai timung shi bai wa, Yesu kaw n wa, Karai Kasang kaw n wa, hkinjawng ni kaw wa. Hkinjawng ni kaw wa na, ndai ngai shut sai, ngai n ra sai da maw, 30 bai la kau. Dai, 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 sai ga hte seng ai, sai hte seng ai gumhpraw re da, anhte bai nawku jawng kaw mung bang na htung n nga, tara hku na dai zawn re gumhpraw n mai hkap la. Hpang chyawm gaw dai, sai ga nga na, tsasam ni hpe lup na lup wa, mari kaw lang mat. Yuda Iskariot gara de n chye wa, hpang jahtum ai gaw, shi shi dau si mat ai. Israela mungdan de du wa yu shaloi gaw, grau nna ndai ten rai sai. March shata 15, ndai spring time ngu ai, nlum ta de, anhte du ai shaloi gaw, grau nna ndai Yerusalem mare kaw na, mawdaw lam pai hkra, pai hkra, pai hkra kaw ai, grai tsawm ai, nampan hpun myu mi nga ai, grai wa n tsaw ai, ngai hta tsap tup jan jan daram sha tsaw ai. Ndai ten hta, wora anhte lahkyang hpun zawn zawn, lahkyang pu zawn zawn rai tim, lahkyang pu hta grau nsam hkum ai law, ahpraw ni, ahtoi ni, ahkyeng ni, amang ni rai nna, hkri pu tsawm taw nga, lap pyi n mu hkra re. Shaloi gaw, ngai anhte guide wa hpe san yaw i, ndai nampan ndai gaw grai tsawm ai le, ngu. Shi hkrai alak mi rai nna, grai dan dawng ai hku, ndai mare kaba, Yerusalem mare lam ningmaw hkan e tu nga ai, hpa baw hpun re ta nga, Yuda hpun da, bai. Yuda Iskariot dau si ai hpun. Wora, Chyum laika sara mi hta akan ga mat ai i, kan ga mat na, pu pyi ayai mat ai nga i. Dai, grai n tsawm n htap ai, Yesu hpe dut sha kau ai, Yesu hpe sadi run ai, tisa hpawk, myen hku nga yang gaw, traitor nga, traitor. ndai zawn re sadi run ai, labau n tsawm ai, ndai hpe bai kashin na matu, dai ni ndai prat na, shanhte Ju masha ni gaw grai tsawm ai nampan hpe Yuda hpun nga shamying kau ai. Dai gaw dai hku rai sai. Dai majaw, nambat langai hta Karai Kasang hpe sadi dung ai ngu ai. Sadi dung yang, anhte chyeju hkam la na, sadi run jang, anhte gaw hten bya hkrum na lam re hpe tsun mayu ai. Lahkawng ngu na hta, nawku hpung hta sadi dung ai lam hpe tsun mayu ai. Nawku hpung hpe mi tsun ai hte maren, Mahte laika daw kaba 16 daw kaji 18 hta e, sape ni hpe san nna, sape ni gaw, Petru gaw, nang gaw ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha, Hkristu ngu ai wa rai ndai, nga ai. Tengman ai ga yin la ai shaloi e, Yesu tsun ai ga re ai. Ndai tengman ai makam rai sai, jaw ai makam rai sai. Dai majaw, ndai lunghkrung lungma zawn re ai makam, lunghkrung hta e, nye a hpung hpe ngai de da na rai nna, katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n re nga. Dai majaw, dai ni anhte shang lawm nga hpung ngu ai church, ndai hpe de ai gaw Yesu she re ai, shinggyim masha n re ai, Karai Kasang a Kasha nan de ai. Re ai majaw, dai ni anhte grup yin e hpung ngu n de ra ai, hpa law nga dai ni, kaman ga tsun ai re ai. Dai hpe shingkang i. Ndai lam hta, hpung hpe, hpung a lam hpe yu ai shaloi gaw, mi tsun ai hte maren Yesu Hkristu de da ai. Prat nnan na, nawku hpung hpe 1609 ning hta Holland mungdan e, ndai John Smith hte Thomas Helwys shanhte manang masum gaw hkalup hpung, hkalup hkam la nna, shanhte hkalup hpung hpe de dat sai. Dai ni anhte shang lawm nga ai, prat nnan na hkalup hpung gaw, ndai John Smith hte Thomas Helwys shanhte manaw manang ni de ai re ai. Dai ni shaning 400 ning jan sai, ndai hkalup hpung re ai. Ndai hpa majaw hkalup hpung ngu ai hta anhte lawm nga ra ga ta? Ndai gaw, mi tsun ai hte maren, Yesu de ai re. Yesu hpung hpe de ai shaloi, kaning rai de na, lailen hpe shi kumla madun ai. Yesu shi nan hkalup hkam ai. Gade a lata gaw, hkalup hkra Yawhan a lata gaw, gara shara hta, Yawdan hka hta. Dai majaw gaw, Chyum htai sara nkau mi gaw, hkalup hpung byin wa gaw ya masum re ai da. Langai mi gaw Yesu, lahkawng gaw Yawdan, lahkawng masum gaw Yawhan. I, Yesu, Yawdan, Yawhan. Ndai hku ma shanhte lachyum shapraw ma ai. Rai mung re ai. Dai majaw, anhte KBC Chyum Jawng Zindum Dap kaw na ndai Yesu hkalup hkam ai Yawdan hka masat shara kaw e, anhte a amyu ga hte Marku laika daw kaba 1, daw kaji 9 kaw na 11 hpe, lau sai shaning 2013 ning March la hta anhte sa ka da. Mungkan na amyu ga baw, anhte shawng e 79 ka da masai. Anhte Myen mungdan kaw na gaw, anhte nambat langai rai na ang sai. Hpa majaw nga hkan yu hkawm ai, Myen laika mung n kap ai, Sam laika mung n kap ai, Kayin laika mung n kap ai, Hkang laika mung n kap ai, Gade laika mung n kap ai. Anhte KBC hku nna dai shara kaw, Kachin ngu ai hku nna, dai nhtoi hte hta nga, nanhte Chyum laika wa hti yu mu i, Mahte laika daw kaba, Marku daw kaba 1, daw kaji 9 kaw na 11, Yesu Yawhan a lata gaw hkalup hkam ai lam, ndai hpe anhte ka da lu sai. Dai kaw na hkalup hpung hpang ai re, Yesu woi hpang ai, i, Yawhan woi hpang ai, Yesu woi de re ai. Dai majaw, ndai hkalup hpung gaw anhte chyum masa hku re ai, shinggyim masha myit la nna sawn shapraw la n re ai hpe tsun mayu ai. Rai yang e, anhte Myen mungdan de gaw, i dingtawk dan saga, Myen mungdan de gaw, 1813 ning, July shata 13 ya shani, sara kaba Yuratan Adoniram Judson gaw American sumtsan hkalup hpung sasana hku na shawng nnan du bang ai, 200 ning hpring sai, lai wa sai December praw ai, Yangon kaw wu di di galaw sai. Anhte KBC hpung masha ni mung laja lana re hku galaw ai, masha mun 3 daram rai ang ai yu jang ai, i, jahpan bang ai chyawm mun mi, anhte Kachin amyu ni gaw jahpan bang ai kaw nau n sharawng ga ai ra nga. Manang wa rawt saga, rawt saga nga, wa hkarang leng rawt wa sai nga jang, yup ra shabawn hkyen la na hkan kagat nang re baw amyu naw rai nga. Ra gaw jahpan bang ga, jahpan bang ga, gade tsun timung jahpan gaw bang. Ningdi, ningdi e gaw, lagaw htawt hte laja hkra hkra. Ningdi law. Mai. Dung na sha sumtsun chyap shara pyi n lu ai. Ndai hku rai nga, ngu mayu gaw, masha ni mau ai. MBC Yuda tan 200 ning hta registration galaw ai mahkra mun masum jan re ai. Du sa masha shanhte tak ai, sawn ai, MBC ni za mun mali jan re ai da. Dai gaw anhte KBC hpung masha ni mun lahkawng jan ai. Shaloi gaw ka-ang hkup anhte hkrai mat ai. Kaga lu myu su de tan tara 17 rai yang she, anhte daram sha lu ai. Shanhte hkrai mau ai. Htawra hte hpyen yen dabang dai hte kyin nga ai. Htaw de majan gasat taw nga ai. Anhte amyu, anhte buga de. Ndai lawu ga na magyi ka ni, simsa lam la ga ga nga masu, nang de rap daw hpaw, htawra de sanat kapaw. Ndai hku byin nga ten da, ndai hte naw lu sa i nga, mau taw nga lai. Ndai ni gumhpraw n htum hkraw wa i nga. Htu satu seng hkan da, hpa baw taw, junction square law, n square law nga hkan da, yang Jinghpaw hkrai hkrai, Jinghpaw hkrai hkrai. Zuphpawng kaw na mat pung ten dazik dai raw raw yan hkawm. Taxi jawn yang mung tung htawng nga, marai mali jawn ai marai masum, marai langai mi hkying masum sum shadu na yawng yawng shaw jaw wa, maw bu dazi lawng ma tung htawng. Ndai hku rai nga i. Dai ni anhte amyu wunpawng sha ni shamu shamawt wa jang, masha yawng hpe lu su shangun ai le i, gumhpraw lu shangun wa le, taxi la ni da, wa seng hkan na ni da, yawng yawng dai hku rai sai. N kam n sham ai, mare mung masha ni du hkra mau ai i. Da daram ram, dai ni anhte IDP hkrum ai, anhte gasat gala hkrum ai, anhte displace, anhte buga kaw na gawt kanawng kau hkrum ai, ndai mung, mungkan de, anhte Karai Kasang a mauhpa sakse hkam lu na, ndau lu na matu sakse lama mi she rai nga law, Karai Kasang a shatawng shada lam mauhpa re law, tsinyam kata na, ndai zawn rai bai shadan shadeng lu ai mung, yu hka, chyeju shakawn hkawng sa ga nga jang, yawng yawng rawt ai lai. Dai pyi gaw, jahpan sa, jahpan jaw jaw bang dat sai nga ni, jahpan gara gaw mung mu tam mat. Ngai mung lahkawng lang ding bang dat ai, kalang mung n pru wa. Kalang n pru wa jang, poi ten bai sa bang, zuphpawng ten bai sa bang na, hpang gaw lahkawng gaw bai pru wa, dai yawng gali dan sai rai nga. Kaning rai nna me, lahkawng lang ting ting bang ai kaning rai n pru wa, jahpan re dang wa na. Dai gaw MBC ginjaw hkan na ni wa, anhte bungli galaw manang ni rai nga, ngu mayu gaw. Dai ni ndai zuphpawng kaba, ndai zawn re galaw hpe lawu ga na ni n dang ma ai. Amaw ahkye, ayai aya she rai ma ai. Anhte KBC hpung shawa zuphpawng yu masha dai daram law ai. Hpa n byin ai, yawng jahpan bang ai, yawng gali ra ra. Ndai hku byin ai, hpa mau shara nga. Karai Kasang gaw dai ni anhte Kachin amyu masha ni hpe ndai hku akyu jashawn nga ai, dai majaw, tsawra ai hpunau ni, anhte kaw Karai Kasang shangun dat ai sasana sara ni, sa htawn tsun ai kabu gara shiga de de da ai. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, Jahaza, KBC, ndai kaw anhte sadi dung nga ga. Dai ni KBC nga yang na, gumsan magam wa hte, sit uzi juk, dap awn daju, Min Aung Hlaing, kalang ta lung ai. Gara shara kaw mung dai ni du hkra, 4 ning hkawt rau wa sai. Gara shara kaw mung, shan lahkawng kalang ta rau sa, n nga ga. KBC de shan lahkawng rau sa. Ngu mayu gaw, kade daram ahkyak shatai ngu hpe, dai ni Karai Kasang e shabyin dat ai mauhpa amu rai sai, dai majaw, Sara kaba Robert, Sara kaba Hanson, Sara kaba Guys ni kaw nna woi de da ai American Hkalup Sasana kaw na anhte kaji kawoi ni, Sara kaba Damngau Nau, Sara kaba Myitung Nau Dawng, Sara kaba Zau Mai, zawn kaw na hkawt, Sara kaba Labya De, Sara kaba Zau Tu, Sara kaba Robin re kaw na hkawt dai ni, ban prat hku shachyaw nna de hkrat mat wa ndai Jinghpaw Jahaza KBC kaw e, anhte sadi dung ai hte Karai Kasang hpe nawku daw jau nga ga, ya, nambat masum, kanu ai hku tsun na re, masha shada sadi dung ai lam, Karai Kasang hpan tawn da ya ai, shi a nsam bung ai, anhte shinggyim masha ni dinghta mungkan ga ntsa nga pra shaloi gaw, kaji dik ai, the smallest nucleus, i, ndai gaw dinghku rai nga. Dai dinghku kata kaw madu jan madu wa kasha, i, I, masha pang masum lawm ai. Ndai ni shada sadi dung ra ai. Hte maren, anhte nawku hpung kata shang lawm ai, hpung masha shada sadi dung ra ai. Nawku hpung gaw hpung up wa hte hpungtau ni lapran, hpungtau ni hte hpung masha ni lapran, hpungtau ni shada, hpung woi ni lapran, hpung masha ni shapran, anhte buga hpung e bungli garan gun ai magam gun ni lapran, mahkra sadi dung kangka ra ai. Dai ni, sinna mungkan hpe galai kau da ai sinna mungdan kaw na lailen ni gaw, sadi dung ai ngu gaw n nga mat wa sai. Gumlu gumlang de, i, shanglawt ahkaw ahkang kaw na gumlu gumlang de rai mat wa sai lam hpe anhte yawng mu ai. Karai Kasang e shawng ningnan na shinggyim masha, Adam yan Ewa, shinggyim lasha hte shinggyim numsha hpe atsawm sha mungga hte maren, ga shaka hte hpawn rai na hkungran da ai dinghku kaw na bra mayat maya wa ai dinghku pyi gaw shanhte gaw n ra sai hku re da. O, grau nna, myit n pyaw hpa gaw anhte kaw sasana sa American mungdan hkran de baw byin nga ai. Hkungran ai ngu gaw num yan la shada hkang hkat ai re da, bai. Ga shaka kaw lawm nga gaw n re i? Ndai lata matut jum da ai ndai kadai numsha hpe hkam kaja tim, machyi makaw hkrum tim nga lawm wa i? Lu su nga mai tim, matsan mayan hkrum tim nga bai lawm wa? Kaja tim, n kaja tim nga du hkra bai lawm wa? I, dai nga jang gaw, shanhte gaw hpa tsun ai? Dai ga shaka dai gaw shada hkang hkat ai re da. Manang wa a ahkaw ahkang hpe nang hkang kau ya, gyit kau ya, dai gaw shinggyim ahkaw ahkang n tara ai. Dai hku she nga sai lu? Ya nanhte dai mungdan de du wa na ni re lu? Kaning di na? Hkungran na malai, shinggyim numsha lasha lahkawng jahkring mi hkrum re hte, raw jawm hkrum hkat na jahkring mi brang rap, hpa zawn n nawn ai. Karai Kasang e tawn da ai, ndai dinghta mungkan hpe law htam mayat maya na, chyeju daju shatai na, Karai Kasang e shaman tawn da dinghku hpe n gawn n sawn re ai majaw gaw, dai ni Twin Tower mung adawt hkrum sai law, ya naw hkrum na. Sara kaba Yuda Dan Myen mung de sa shaloi, American mungdan gaw gaja wa kamsham ai hpung masha, American mungdan ting rai yang, tsa lam shadang 85 re ai. Dai ni tsa lam shadang 15 n du mat ai. Gaja wa kamsham ai, tsa lam shadang 15 n du mat ai. Grai yawm mat wa. Dai hku byin ai law, tsawra ai MKBC hpung masha ni e, dai majaw gaw, ndai masha marai lahkawng pyi ga sadi n grin hkat jang, masha marai lahkawng pyi shada nang hte ngai, madu jan hte madu wa lit n lu la hkat jang, grai grai kaba ai bungli ni hpe gara hku nang lit la na, grai grai kaba uhpawng ni hpe nang dingyang kaning rai na, sadi dung hkra rai na, nang woi awn lu na, ga san kaba rai nga ai. Dai majaw gaw, Mahte laika daw kaba 22 kaw, i, na Karai Kasang Yehowa hpe na myit masin kraw lawang mahkra hte kamsham nga u nga, daw lahkawng hta chyeju tara, i, na htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra nga u, ga sadi grin u, tsawra jang ga sadi grin ai. Mahte laika daw kaba 22 daw kaji 39, ndai ni hta mu lu ai. Dai hte maren, kasa Pawlu gaw Htesaloni ni kaw shagun dat ai laika 1 daw kaba 5 daw kaji 13 kaw nna 23 du hkra, ndai masha shada kanawn mazum yang na, sadi dung ra lam hte seng na, lam 15 ting e tsun da, ngai nang kaw n hti sai i, dai ni aten galu wa ai. Kanoi jahtum hku na tsun na gaw hpa re i nga yang e, dai ni, Karai Kasang mungga hta sadi dung kangka ai lam hpe anhte hpe sharin ya da ndai gaw, Karai Kasang a ntsa e mung, Yesu Hkristu de da nawku hpung a ntsa e mung, dai ni anhte shang lawm nga shinggyim uhpawng kata na, grai kaji ai dinghku kata kaw mung, manaw manang shada kaw mung, nawku hpung kata kaw mung, waw bungli dap shada kaw mung, ga sadi grin ra ai, kangka ra ai, sadi dung ra ai. Mungkan e mungdan shada da, bungli dap, kompani shada da, sut buga hpung shada da, gaw da, ndai ga sadi grin na matu shawng ningnan ai shada chye na hkrat ra ai, understanding i. Ndai wa masin kadun chye nga jang, shi masin kadun na baw shum sa galaw, i, shum sa galaw. Shi hpe jahte hkum tam mu ga ra nga, dai majaw chye na hkat ra. Chye na hkat jang, understanding lu jang she, nambat lahkawng hta, shi hpe masat masa galaw u da. Anhte KBC ndai strategic planning ngu ai, Sara kaba David Teckenfeld hte anhte KBC ningbaw ningla ni, magam gun ni ndai strategic planning workshop ngu ai, dai kaw jawm bawng ban nna, planning jahkrat yu shaloi gaw, hkrum jahta shi hte, Sara kaba e, nang gaw hpaji mu nu i, dai ni na ndai hparan hpreng ladat hte seng nna, nang gaw hpaji grai kaba sharin da sai. Dai ni mungkan e hpa majaw ga li ga law, grau grau law wa a ta? Dai ni mungkan e hpa majaw mungdan shada, amyu shada, ga shangun Africa kaw, rau shan chyang, anhte yung ai rau shan chyang ra nga tim, amyu nbung ai shada, sat hkat ai, genocide, amyu pyuk, dai hku nan sai, hpa majaw dai hku byin ai ta? Mungdan shada da, hpa majaw gasat hkat ai ta nga yang, shi ga hkun langai sha tsun ai, recognition n galaw ai majaw da, masat masa n galaw ai majaw re da. Atsawm sha bai myit yu ai, masat masa, recognition, recognize, ati mat pyu jin, mi tsun ai hte maren, ndai wa masin kadun jang, shi myit masin, shi masin kadun na baw ngai n mai galaw ai. Shi masin kadun chye ai ngu hpe ngai chye na ya ra, i, masat kau ya ra. Ndai wa, i, ga naw tsun lawan na jahkring hkring shut chye nga jang, dai hpe anhte chye na kau ya ra. I, kalang lang gaw, ga naw lawan ai ni gaw, tinang hpe hkra nan nga mung tsun wa gaw, aw, shi ga lawan na tsun shalawm kau rai nga ngu chye na jang, dai hpe hta la nna sa di jang gaw, dai gaw kapaw sai sha ai. Dai majaw, nye pedan hte manang wa hkum sa shadawn i, madu jan madu wa pyi san yu mu law, dai gaw dung nga. An lahkawng pedan pyi n bung ai wa i, shi pedan myu mi, nye pedan myu mi, shi gaw grai lu hkam ai, ngai nang lang nang n lu hkam ai. Taw, nye pedan de shi e sa shadawn yang n mai nga. Ya anhte kanu kawa ni sadi ra ai, ma 7, 8 ning hpe dai sa la wa rit nga. Nu kanang mi, wa kanang mi, ngai n mu le, ama mung dai sha mung n chye nga. Ma hpe, ya naw kanu kawa ni lawm ai law, ma hpe dai hku hta chye le, ndai i, sha nang gaw daw hkum hta yaw, ya nang mung kawa dai hkyen wa nga. Ma gaw ya she, 5, 6 ning she naw mungkan ga de du sa gaw, shi ya she sharin hpang wa, nang gaw shaning 34 ning sharin sai she re gaw, mungkan ga e. Dai wa na pedan hte ma dai hpe sa shadawn yang, nang gade n tara wa re i? Myit yu ga law, n re i? Bai. Dai anhte chye na ra ai. Dai majaw recognition, langai hte langai ndai wa kaning rai chye ai ngu ai, shi a arawn alai hpe chye jang, Chyum jawng lung nga shaloi manang langai mi nga grai masin kadun ai, shi makau e ndi nda n mai sa galaw, kalang da htawng kap ra wa, masin kadun ai. Shi hkum shi pyi gade masin kadun ai i nga jang gaw, namdum sa myu na sa dung kalang mung, nga makan yang n pru jang wa mat. Dai daram masin kadun ai. Chyum jawng kaw 4 ning tsam mari she shangut la nu ai. Rai timung, anhte manang ngai gaw shi hpe chye i, manang re majaw gaw, dai baw dai wa ngai loi lu hkam ai le. Shi masin kadun na baw ma n tsun ya, i, shi masin pawt wa baw ma n galaw ya, loi 4 ning lu kanawn ai le, i, dai baw. I, tsun mi gaw hpa rai ni nga yang she, shada masat masa galaw hkat ra ai da, recognition. Masat masa galaw hkat jang e shada hkungga hkat ai, respect. Shi a arawn alai hpe ngai respect galaw na, nang n yu ra timung, shi a lai dai hku rai nga ai ngu respect galaw ya u. Nambat mali hta respect galaw lu jang gaw, kam hkat wa i, trust. Dai ni KBC gaw ndai NGO, INGO, law law hte ta kadun bungli jawm galaw, makam masham hpung ni hte mung jawm galaw. Rai yang e, ndai zawn trust kam hkat na matu, shaning 3, 4 ning n law htum. Dai ni KBC laili laika sasana, dai ni hte galaw nga Pestalozzi nga hte 3 ning tup, shanhte hte shada san tai hkat, laika shagun hkat rai na, kam hkat ai lam galaw hkat ra. Loi she shanhte gaw arang shaw wa, i, gumhpraw shaw wa, UNICEF mungkan Wunpawng hpung na ma hte seng ai UNICEF, 5 ning tup matut mat ai, 5 ning tup bai shakut ai. Hpa majaw nanhte anhte hpe n lu matut ai? Anhte lam ndai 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 re, nanhte hte anhte ndai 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 jawm galaw mayu ai. Ma hte seng ai jawm galaw mayu ai. Dai ni anhte ma bungli, ma shalet bungli, ginra 800 jan hpaw da sai. UNICEF nanhte hpa galaw ai? Anhte ndai 800 jan anhte hkrai n dang n la de, nanhte hte rau jawm galaw ga ngu nga ai. Hpang e shanhte hkawn mat nna jawm galaw. Dai ni KBC daram organization langai mi, ma bungli hpe organization sen manga kru re ai, shang lawm ai organization langai hku na, ma shalet bungli 800 jan galaw mungkan e kadai mung n nga. Htaw, UN kaw, mungkan Wunpawng Hpung UNICEF kaw report kaja dik. Myen mung na KBC ni a ma shalet, child care program. Dai hku rai nga, dai mung Karai Kasang, anhte amyu Wunpawng sha ni bai sum sha na mungkan de sakse hkam lu ai. Ndai zawn re hku nna, ngu, dai majaw, shaloi shanhte mung anhte hpe kam wa, o, ndai ni, ndai daram kaba bungli galaw taw yang, anhte n-gun n hkan dat lawm yang, n mai sai, hkan dat ai. Gumhpraw laning mi sen 2000, 3000 dai hku sharut bang ai. Dai hku shada kam hkat jang she dai hku galaw hkat lu ai. Dai hte maren nambat manga hta sadi dung ai. I, shada kam hkat jang gaw sadi dung hkat ai. Sadi pakawn para n run hkat ai. I, ya myu mi ya mi n galaw hkat sai. Jahtum chyalai ai gaw, ndai zawn rai, sadi dung hkat jang she, ta gundun bungli galaw, partnership, ta gundun mai galaw nna, jahtum ai gaw, rau hpawm galaw lu ai, ndai na cooperation, i, cooperative work, ndai zawn galaw lu ai re. Dai majaw, grai grai kaba ai, bungli kaba ni hpe anhte galaw awng dang lu ai. Tsawra ai hpunau ni, dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni Karai Kasang hta ga sadi, gade tsinyam hkrum timung, gade mi nat sat hkrum timung, ni tsun ai hte maren, Karai Kasang kaw sadi dung ai, nawku hpung a ntsa sadi dung ai majaw, anhte mung kata nga ai ni sha n-ga, maigan mungdan shara shagu na ni pyi, anhte hpe grai mau hkra re ai hku nna, sakse hkum ni anhte tai dat lu nga ga ai re law. Dai majaw, dai ni ndai MKBC kaw shang lawm na hpawt ni hpra ni, o, kaga mungkan galu kaba de pru sa wa na ni mung, i, nambat langai, anhte hpan Madu Karai Kasang Yehowa kaw sadi dung ga, nambat lahkawng, anhte shang lawm ai KBC, KBC nga jang hkalup hpung re ai. I, dai ni mungkan e nawku hpung law law nga ai, hka n lup ai ni grai nga ai, jaw ai ni nga ai, lapri ai ni nga ai, dai ni mahkra shaw ze galaw she re. Shaw ze galaw she re. Hkrak gaw hka lup ra. Ndai gaw Yesu a prat shawng nna pyi, shanhte Juda masha ni na Qumran Society nga dai gaw galaw nga sai. Dai hpe anhte Yesu bai shagrin nna, shi nan mara n lu ai wa, anhte hku nna mara lu ai ni gaw myit malai hkalup rai nga. Yesu mara n lu ai. Rai timung, anhte a matu kasi kamang tai na matu, anhte hkan galaw na matu shi kasi tawn da ai, shi nan hkalup hkam ai. Ndai hpe anhte dum ra ai. Dai majaw hkalup hpung kaw rawng ai myit malai hkum lu, ndai madung re, ndai grin ai re, ndai dai ni na Hkristan hpung a npawt ndai kaw she re, kaga ni shaw ze re. Shatan ai gaw n re yaw, jahpoi man n re, tengman ai lam tsun ai re. Dai majaw, Yesu a lailen anhte hpun ra ai. Rai tim, dai ni anhte KBC na hpung sara nkau mi mung saku wa grai lawm wa, hpa majaw, htu nkau mi palawng galu hpun ya, shanhte mung palawng galu hkan hpun wa law, hpung up dang jang, hpung up palawng nga na de, achang san galu law de, dagraw hkam mayu ai. Dai ni du hkrang ai n hpun ai, lu mung n lu ai, n lu mari hpun na n re ai. Mi tsun ai, 1609 ning, dai zawn palawng galu hpun ai kaw na n hpun na, hpa majaw n hpun na, Yesu hpun ai i? Yesu ten hta palawng galu hpun ai hkinjawng agyi Hparishe Saduke ni mana maka asawng yawng hte nga ai. Yesu shi sara, Rabbi sara re ai. Wora ni hta grau ai re ai. Shi palawng galu dagraw la ai, n dagraw ai. Shi hpa baw hpun ai? Shi a amyu, Yuda amyu la langai mi a htunghking hpun palawng dai sha hpun ai. Nawku Htingnu ai shi mungga sharin timung, tara jawng hta tara laika hti nna sharin timung, le hka kau ai, Karai Kasang kaw kyu hpyi nna, muktawng 552 hpe shalaw nna, masha 5000 n-ga mun lam hpe, jaw timung, shi Yuda la langai mi ahkying yu maya sha hpun ai. Dai ni ngai mung nanhte man ai rai na, tara hpe, tara tingnyang hpe hkungga hkum ma i, anhte htunghking. Wora maigan ga du jang gaw, sa ba bung hkaw ra jang, gala sari shadu kau ya. Nau n mai ai. Ndai gaw yawng chye ai. Oh, maigan ga yawng yawng chye ai. Oh, da kaji. I, kadai hte mung n bung nga. Dai ni anhte ndai, i, anhte maka rai nga, manau shadung maka. Kadai hte n bung ai. Ndai mu jang chye sai. Dai ni ndai, anhte a amyu htunghking palawng hpun nna tara mungga hkaw ai lam, Yesu a kasi re ai. Yesu palawng galu n hpun ai. Anhte gaw nang poi daw jaw na jang, dai naw dagraw la n ga nga rai wa. Hkungran poi kaba kaba, sahte nta sadu lawban ni a kasha hpe sa hkungran na jang gaw, dai palawng galu bai dagraw wa. Ngai gaw tsun ai, hpun ai kaw na n hpun sana ngu na pru wa hpung na re ai, ngu ngai tsun ai. Hpa majaw dai asawng ayawng n ra. Na a mungga kaw gade hkan ai, mungga hkan ai n hkan ai gaw sat lawat rai nga, arawn alai rai nga, dai gaw madun ai she re ai. Na a sadi dung ai lam, hpun palawng hku hkum madun, dai palawng galu hku hkum madun, nang kaw wudang gali ai dai gaw hkum madun, na a sat lawat, na a arawn alai, na a tsun shaga ai ga, ndai hku mungkan de sakse hkam ai, mungkan de Karai Kasang a ntsa, nawku hpung ntsa, na a makam a ntsa, na a amyu ntsa, sadi dung ai lam madun nga ga law, ngu na dai ni na mungga hpe hpungdim sai. Chyeju kaba sai.